Nii, tere kõigile ka minu poolt. Kui ma võtaks kinni selles eelmises ettekandes esitatud viimasest küsimusest, et mis kogu selle regulatsiooni eesmärk siis on, miks me kõike seda teeme või miks juristid mõtlevad selliseid seadusi välja, siis noh, selle eesmärk on tegelikult ikkagi avaliku ressursi otstarbekas kasutamine, seda vähest, mis meil oleks, et me kasutaksime seda niimoodi, et seda saaks need, kes seda kõige rohkem vajavad ja et me seda lihtsalt ei raiskaks. Omaette küsimus on see, kas see reeglistik, mis täna välja töötatud on selle tarbeks, kõiki neid eesmärkega kõige paremini kannab. Kui kutsuti siia rääkima ja kui ma kohtusin üldse ka esimest korda Tallinna Arstide Liiduga, siis sai mulle nagu päris hästi selgeks see, et tegelikult on arstidel väga hea arusaamine sellest, mis on korruptsioon. Arstidel ei ole vaja selgitada seda, et altkäemaksu andmine, vahendamine, võtmine, seal hulgas ka erasektoris on keelatud samamoodi riigihangete teostamise nõuete rikkumine ja ka mõjuvõimuga kauplemine toob kaasa või võib kaasa tuua ka kriminaalvastutuse. Et see on tegelikult ajaga hästi selgeks saanud. Küll aga tundus, et keegi ei saanud päris täpselt aru, mis loomse toimingu piirangu rikkumine on ja miks ta järsku siia nii-öelda arstide mängumaale tulnud on. Ja selle ettekande mõte ongi siis võib-olla teile natukene selgitada, millega toimingu piirangu rikkumise näol tegemist on, mida juristid vaatavad, kui nad hindavad seda, kas toimingu piirangu rikkumine eksisteerib ja võib-olla siis millega teie võiksite ka enda töös edaspidi arvestades seda situatsiooni, kus me tänasel hetkel oleme enda õigusloomega. Toimingu piirangu rikkumise olemus isenesest on hästi lihtne, selles ei ole midagi keerulist. On ametisik, kes võtab vastu otsuse või teeb mingisuguse toimingu endaga seotud isiku kohta. Oluliselt lihtsam kui näiteks riigihangete läbiviimise nõuete rikkumis puudutav regulatsioon või kohati ka altkäemaksu võtmis puudutav regulatsioon, kui nii peale vaadata. Kui minna nüüd sisusse, siis me näeme, et nii ametiisiku kui ka seotud isiku määratlemisega on meil õiguskorras väga tõsiseid probleeme ja ilmselt see väljendub päeva lõpus ka meie kõigi igapäeva töös, keda see võiks vähegi puudutada. Aga siit edasi minnes, kes siis on ametiisik? Ametiisik on seaduse kohaselt selline füüsiline isik, kellel on avalik ülesande täitmiseks ametiseisund. Ja seal ei ole selles mõttes mitte mingisugust vahet, kas isik teeb seda tasu eest või tasuta, teeb ta seda ajutiselt või alaliselt, on ta teenistuses või vabakutseline, on selle aluseks leping, ametisse nimetamine või valimine. Keskne termin ametiisiku puhul on just nimelt avaliku ülesande täitmine. Milles on probleem? Mis asi on see avalik ülesanne? Probleem on selles, seoses avalik ülesandega, et seadus meil ei loetle avalik ülesandeid. Ja seadus tegelikult ei esita meile ka avalik ülesande definitsiooni läbi nende kriteeriumite. Meil ei ole sellist seadust, mis ütleb, et siin on avalike ülesannete loetelu, ega isegi mitte sellist seaduse sätet, mis ütleb, et avalik ülesandega on tegemist siis näiteks, kui on täidetud need 3 või 4 kriteeriumit. Ja siit tekibki meile esimene probleem, millele Indrek ka tegelikult enda ettekandes juba viitas ja püstitas küsimuse kooskõlast põhiseadusega. Nimelt meie põhiseadus räägib sellest, et kui eksisteerib karistusnorm, mille alusel soovitakse inimest karistada, siis see peab olema määratletud. See peab olema selgelt määratletud ja see tähendab seda, et inimene, kui ta otsustab mingi hetk, kas ma käitun nii või naa või kolmanda pidi, peab aru saama, et kui ma valin selle käitumisvariandi, siis sellega järgneb mulle tõenäoliselt karistus. See eeldab selget õigusnormi, millest on võimalik aru saada. Meie riigi kohus on puutunud selle küsimusega kokku ühe korra ja tegi seda Neinar Seli kohtuasjas. Ja selles kohtuasjas riigi kohus tõdes, et tõepoolest nii see on, seadused avaliku ülesande mõistet ei defineeri. Ja tegelikult ütleme selle pinnalt, mis ma enne rääkisin, tulenevalt määratletuse põhimõttest oleks olnud üks variant see, et panna seal sellele lahendile punkt. Öelda, et niimoodi me edasi minna ei saa, meil on vaja täpsemaid seadusi, et inimesed saaksid aru, kus siis see avalik ülesande piiri jookseb ja kes seda avalik ülesandet täidab. Aga riigikohus valis selle tee, et läbi pika tõlgendamise otsustas ta siiski minna seda rada, et avalikud ülesanded saavad olla tuletatavad
seadusest ka tõlgendamise teel, ilma et need oleksid seal otse sõnu kirja pandud. Ja nii leidiski ka Neinar Seli tegelikult paljudele Eesti juristidele üllatuseks ka ennast ametiisiku positsioonist. Ja riigikohus leidis, et ametiisikuks on ta just nimelt sellepärast, et ta oli nimetatud ametisse riigivara valdaja poolt ja tal oli kohustus lähtuda riigi huvidest, kui ta Tallinna Sadama aktsiaseltsi nõukogus töötas. Ma arvan, ja ma julgen seda ka siin öelda, praktiseeriva advokaadina, et see kohtulahend minu arvates on natuke ebaõnnestunud. Ma arvan, et meie õigusruum oleks palju parem ja selgem ka selle toimingu piirangu rikkumistega tegelemisel siis, kui me ei oleks läinud seda teed, kus me hakkame igal üksik juhtumil eraldi hindama seda, kas isik on ametiisik ja kas ta täidab avalik ülesannet, eriti veel sellises situatsioonis, kus meil see avalik ülesande definitsioon puudub. Aga see on väga märgiline lahend ja see on väga märgiline otsustus riigikohtu poolt, sest nüüd me oleme otsustanud teatud suunas liikuda ja kohtupraktika tõenäoliselt seda ka arvesse võtab. Mis on olnud avalikud ülesanded kohtupraktikas? Ma nüüd ühin teile tähelepanu, et need on haldusasjades tehtud otsused riigikohtu poolt erinevalt Neinar Seli asjast, mis oli kriminaalasi, aga just nimelt nendest asjaoludest lähtus riigikohus ka Neinar Seli otsust motiveerides. Nagu te näete, siis avalik ülesannet võib täita näiteks lasteaed, kui teda rahastatakse avalikest vahenditest ja selle põhjenduseks on just nimelt see, et see haridusteenuse pakkumine on kohalikul omavalitsusele antud ülesanne, mis on siis edasi delegeeritud halduslepinguga. Sellest piisab, et lugeda lasteaeda avalikuks ülesandeks või avalik ülesande täitjaks. Vangla kohvikut, mida opereerib eraõiguslik juriidiline isik, on peetud avalik ülesanded kandvaks just nimelt nendel samadel põhjustel ja seal on, ma võtan kerge muigega avalik ülesannet võimaldada kinni peetavatel teha sisseoste. Aga nii on kohus leidnud ja ka selle kohustuse on leidnud riigikohus olevat niivõrd oluline, et selle kandjat tuleb pidada ametiisikuks ja tema tegevus allub ka siis tänases kontekstis korruptsiooni vastasele reeglistikule ja ta võib panna toimingu piirangu rikkumisi. Tallinna Kütte aktsiaselts on loetud ka avalik ülesande täitjaks. Selle puhul on see ilmselt natuke arusaadavam, kuna tegemist on soojuse jaotamisega tegeleva ettevõttega ja tegemist on elutähtsat teenust ja piiratud ressurssi jagava ettevõttega. Küll aga, kui te vaatate neid kriteeriumeid, mille puhul siis miks on loetud isikud avalik ülesannet kandvaks, siis paljuski need kattuvad, kuid nagu näha, siis lasteaedade ja Tallinna Kütte puhul on seal käsitletud ka või võetud arvesse mingisuguseid erandlikke asjaolusid, mida näiteks vangla kohviku puhul absoluutselt oluliseks ei peetud, et tegemist oleks elutähtsa teenuse või piiratud ressursiga. Seega see üldistus on see, et ka kohtupraktika on paljuski laveeriv nendes küsimustes ja kui me vaatame näiteks neid nelja lahendit, siis me ei leia seal selliseid kriteeriumid, et me saame öelda, et kõigi nelja puhul on just nimelt need kriteeriumid, mille alusel otsustused tehti. Ehk siis, kui me vaatame nüüd tervishoiuteenuse kontekstis kogu seda lugu, mis ma enne rääkisin, siis võiks tegelikult tõesti püstitada sellise küsimuse, et kas tervishoiuteenus on alati avalik ülesanne. Juristide üks põhilisemaid tööriistu seaduste tõlgendamisel ja nende hilisemal rakendamisel on eelnõude seletuskirjad. Siis me saame teada, mida seadusandja mõtles ja tahtis teha, et me jääksime nendesse piiridesse. Ja kui me võtame korruptsioonivastase seaduse seletuskirja, siis see tõdeb täiesti ühemõtteliselt, et arst täidab alati avalik ülesannet. Ja nii see on. Ja kui me nüüd lähme korraks selle eelmise slaidi juurde tagasi ja me näeme, et haridusteenuse pakkumise õiguslik ülesanne tuleneb põhiseadusest. Riigikohus motiveeris seda niimoodi, et kuna riigil on kohustus tagada hariduse kättesaadavus kõikidele riigikodanikele, siis ilmselt võib
näha ka sarnast motivatsiooni tervishoiuteenuse puhul, sest põhiseadus tagab igale ühele õiguse tervise kaitsele, millele korrespondeerub siis omakorda riigi kohustusse tagada. Nii et ma ei näe, et tegelikult selles kontekstis seda sama tõlgendusmeetodeid rakendades võiks tervishoiuteenust väga palju eristada siis lasteaia pidamise teenusest. Aga seda, et kõik ei mõista asju ühtemoodi ja et see seadus on kaunikesti segane, kirjeldab näiteks see, kuidas PPA enda infolehtedel, mida ta jagab Politsei- ja Piirivalveamet siis enda kodulehtedel ja soovitab täita, siis seal näeb tegelikult PPA seda avalik ülesannet oluliselt kitsamana. Ja ta leiab, et arst, kes kirjutab välja töövõimetuslehe, retsepti, tõendi või muu dokumendi, mille alusel tekivad just nimelt rahalised kohustused haigekassale, töötukassale, sotsiaalkindlustusametisele või ametile või muule riigiasutusele, selline arst täidab avalik ülesannet ja sellisel juhul on tegemist ametisikuga, kellele kohalduvad ka siis toimingupiirang või kellele kohaldub toimingupiirang. Nüüd, kui Tallinna Arstide Liit küsis minu käest, et millest me siis peaksime lähtuma enda tegevuses, millal me oleme ametisikud, siis väga konservatiivselt lähenedes sellele asjale ütlesin ma niimoodi, et igal juhul peaksite te arvestama sellega, et selle kohtupraktika valguses võidakse teid käsitleda avalik ülesanded täitva isikuna siis, kui te tegutsete ravi rahastamise lepingu alusel. Või kui ravi rahastamise lepingu väliselt tegutsedes tuleneb teie kohustus tegutseda otsesõnu seadusest, näiteks vältimatu abi andmise puhul, või kui tervishoiu töötaja tekitab siis riigile uusi kohustusi enda tegevusega. Nii, see on nüüd see, mis puudutas seda, kas isiku näol on tegemist ametiisikuga või mitte. Mis puudutab seda otsust või toimingut, siis otsuse toiminguga on selles mõttes võib-olla kõige lihtsam, et need on kõige paremini seaduses ära selgitatud terminid. Otsus tähendab kohustuse või õiguse tekitamist, lõpetamist või muutmist ja sellele suunatud otsustust ja toiming õiguslikku või faktilist vältimatud tagajärge põhjustav otsustus, mis ei ole otsus. Juristidele kaunis omane terminoloogia kasutamine. Millised võiksid olla näited nendest? Otsused on kindlasti retseptide ja töövõimetuslehtide väljakirjutamine. Otsustena tuleb kindlasti käsitleda ka tervise seisundi dokumenteerimist töövõime või puude määramisel. Toiminguna, no, sõltuvalt juhtumitest, võib tegelikult käsitleda ka vastuvõtule või uuringutele registreerimist. Aga siit edasi tekib küsimus sellest, et kui te tõepoolest olete ametisikud ja te teete siis eelnevalt kirjeldatud otsuse või toimingu, siis siin on veel üks väga oluline küsimus sellest, kelle suhtes te neid otsuseid ja toiminguid siis teha ei tohi. Sest vastutus kaasneb ikkagi ainult siis, et kui te ametisikuna teete selle otsuse või toimingu endaga seotud isikute kohta. Nüüd ma suurepäraselt mõistan seda, et teil puudub igasugune huvi paragrafi numbrite vastu ja seaduse sätete terviklike tekstide vastu. Aga kuna ma arvan, et sellest võib hilisemalt ka rohkem juttu tulla, siis ma lihtsalt markeerisin ära, et seotud isikute loetelu korruptsioonivastases seaduses on toodud ära punktidena 1-4, millest 1-3 on minu arvates hästi selgelt. Need puudutavad lähisugulasi ja hõimlasi, mille loetelu te sealt leiate. Puudutab neid äriühinguid, mis kuuluvad ametiisikule või seotud isikule vähemalt 1/10 osas või need juriidilised isikud, mida ametiisik või ametiisikuga seotud isik siis juhib. Need on need isikud, kellega seoses ei tohiks teha siis ühtegi toimingut, kui te tegutsete ametiisikuna. Nüüd veel üks suur probleem selle toimingupiirangu rikkumisega on just nimelt see punkt 4, mis jätab sisuliselt selle loetelu lahtiseks. See punkt 4 ütleb, et toimingupiir või seotud isikuks on ka isik, kellega ametisikul on ühine majapidamine. Ja siis lisaks, muu isik, kelle seisund või tegevus ametisikut väljaspool ametiseisundit oluliselt või vahetult mõjutab või keda ametisiku seisund või tegevus väljaspool ametiseisundit oluliselt ja vahetult mõjutab või kes väljaspool ametiseisundit allub ametisiku korraldustele või tegutseb ametisiku huvides või arvel. Et seda mõista, et saada aru, mis selle pika ja laiali valguva teksti
alla võib minna, siis nagu ma enne ütlesin, vaatavad juristid alati eelkõige eelnõude seletuskirjade poole. Ja kui me vaatame, mida siis korruptsioonivastase seaduse eelnõu seletuskirjas selle pika ja mitmeid segaseid alternatiive sisaldavate lausetega mõeldi, siis eelkõige mõeldi majanduslikus sõltuvus suhtes olevaid inimesi. Kui teil on näiteks teine tööandja, kellest te saate igakuiselt palka, või teie elukaaslane, ja ka elukaaslase puhul on eelnõu seletuskirjas välja toodud, et ainult juhul, kui teil tõesti on nii-öelda ühine rahakott, mis teid oma vahel seob, siis selline majanduslik sõltuvussuhe isikute vahel on ka kvalifitseeritav seotud isikutena. Ka nendest tuleb eemale hoida ametiisikuna otsuste vastu võtmisel, sest see võib kaasa tuua kriminaalvastutuse. Aga praktika on tõekriteerium, nagu vanasti öeldi ma olen kuulnud. Praktikas on Eesti kohtus menetlusel ka kaasused, kus isikuid süüdistatakse toimingupiirangu rikkumiseks sellepärast, et ta on vastu võtnud otsuseid, mis puudutavad tema tuttavaid, tema sõpru ja ka tema tehingupartnereid. Tuttavate sõpradega on lihtsalt see probleem, et mina ei oska ka täpselt öelda, kes on minu tuttav või kes on minu sõber, sest kõlab naljakalt, aga mis on minu kriteeriumite järgi tuttav või sõber, ei pruugi olla kellegi kolmandisiku kriteeriumite järgi tuttav või sõber. Indrekuga ma olen kohtunud nüüd, ma arvan, 3 korda, ma ei tea, kas ma olen Indrekuga tuttavad või mitte, võib-olla mõne jaoks oleme, võib-olla mõne jaoks mitte. Tehingupartnerid on täiesti selline konkreetne juhtum, et kui isik on müünud teisele kinnisvara ja ootab selle eest ostuhinna laekumist, siis sellel ajal, kui ta seda ootab, siis on tegemist oma vahel seotud isikutega ja mingil juhul talle teenust osutada ei tohi. Mis ma sellega öelda tahan, on see, et tegelik praktika on selles segases situatsioonis läinud oluliselt laiemaks, seda normistiku on hakatud tõlgendama laiendavalt. Ja see on minu arvates väga suur ohumärk igal juhul õiguse rakendamisel, eriti kui see puudutab inimeste potentsiaalset karistamist nendes sogastes vetes. Nüüd, toimingupiirangud ei ole selles mõttes täiesti absoluutsed, need on praktiliselt absoluutsed, nende puhul esinevad teatavad erandid, millal neid ei rakendata. Reeglina, kui sa satud toimingupiirangusituatsiooni, siis nii-öelda seadus kohustub rakendama konservatiivsuse põhimõtte, et ehk sa peaksid teavitama enda juhendajad kõrgemal seisut ülemust ja leidma enda toimingu või otsuse tegemisele asendaja. Nüüd, teatud juhtudel, kui seda ei kohaldata, mis eelkõige võiksid arste puudutada, selleks on kindlasti hädaseisund. See tähendab seda, et eksisteerib mingisugune olulise mõigusüve, mis tõttu jäetakse toimingupiirangu regulatsioon kõrvale ja minnakse seda olulisemat hüve päästma. Inimese elu ja tervis on kindlasti väga olulised hüved, aga hädaseisundi puhul tuleb silmas pidada seda, et seaduse kohaselt ei ole tervis, inimese tervis alati olulise mõigushüve kui näiteks korruptsiooni ennetamise oht. See toimub alati ja igakordselt hüvede kaalumise läbi. Mingitel juhtumitel, me ilmselt isegi ei vaidle nendel teemadel, kui on vaja inimest elustada või teha talle pimesoole operatsioon, aga teie arstidena kindlasti teate rohkem selliseid piiripealseid juhtumeid, kus nii-öelda koheselt fataalne tagajärg ei pruugi saabuda, aga midagi võib selle nii-öelda protsessi venitamine mõjutada või mitte mõjutada. Ja teine juhtum, kus toimingupiirangut ei kohaldata, on see, kui puudub nõuetekohane asendaja. Need on need juhtumid, kus saaks öelda seda, et me selle toimingu tegemiseks on siin piirkonnas kätte saadav ainult üks inimene. Ja teispidi ei olegi võimalik seda toimingut teha, kuskile kaugemale minemine ei ole enam otstarbekas ega mõistlik ega proportsionaalne. Nüüd need 2 erandit, mis tegelikult arstide puhul võiksid kohalduda, nende ka on ainult üks väike probleem. Nimelt ega keegi ei ütle teile ette, kas esineb hädaseisund või kas puudub nõuetekohane asendaja. Seda hakatakse menetlema, nagu juristid ütlevad, alles hiljem ja tõenäoliselt selgub ka tõde siis alles hiljem. Ja eriti arvestades nagu arstide tööd, mis tihti peale on sellise kiireloomulisema iseloomuga, siis selline regulatsioon võib olla ohtlik minu arvates
nii patsiendile kui tegelikult ka arstile. Ja ma arvan, et ka arst ei peaks võib-olla sellistes sogastes vetes tegutsema, kus ta lihtsalt peab tundma inimese tervise eest hoolkandes, muret ka sellepärast, kas selle eest hoolkandes ma võin hiljem kriminaalvastutust ise kanda. Ja toimingu piirangud ei kohaldu, või tähendab, tuleb ka silmas pidada seda, et toimingu piirangu rikkumise olemasolu hindamisel ei vaadata toimingu väärtust. Või vabandust, ei vaadata tekkinud kahju, vaid vaadatakse just nimelt seda toimingu väärtust. Eks siis vaadatakse seda, millised on olnud need kulud ravi määramiseks ja läbiviimiseks. Ja silmas tuleb pidada ka seda, et isegi kui pärast seda mõni teie kolleeg tuleb ja kinnitab kohtus näiteks, et ma oleks ise teinud täpselt samamoodi ja arst talitas täpselt õigesti ja mitte mingisuguseid teisi käitumisvariante ei ole, siis see ei vastuta või ei vabasta vastutusest toimingu piirangu rikkumise kohaldamisel. See koosseis on niivõrd formaalne, et kui ametisik teeb otsuse või toimingu endaga seotud isiku kohta, siis tegelikult hoolimata sellest, et keegi teine oleks teinud asju täpselt samamoodi, see muuda mitte midagi, võib lihtsalt olla aluseks võib-olla karistuse kergendamisel. Aga mis ongi siis need tagajärjed? Mis on need karistused, mis võivad ähvardada inimesi toimingu piirangu rikkumise puhul? Kui me räägime nii-öelda tavalisest toimingupiirangu rikkumisest, ehk siis juristide mõistest toimingupiirangu rikkumisest alla suure ulatuse, siis need on karistatavad väärteo korras trahviga kuni 800 eurot. Näiteks retsepti välja kirjutamine endaga seotud isikule. Kuriteona on toimingupiirangu rikkumine käsitletav siis, kui see leiab aset rohkemas kui suures ulatuses. Ehk siis suure ulatusena käsitletakse seaduse kohaselt tegu või toimingut, mille väärtus on 40 000 eurot või rohkem. Ehk siis näiteks seotud isikule ravi määramine summas, mis ületab 40 000 eurot või rohkem. Sellisel juhul on karistuseks rahaline karistus või kuni üheaastane vangistus. Loomulikult on võimalik need jätta ka tingimisi täitmisele pööramata. Kui peaks juhtuma niimoodi, et see ravi, mille te määrasite või otsustasite määrata ja olete olnud teinud seda toimingu piirangut rikkudes, on väärt rohkem kui 400 000 eurot, siis on seaduse kohaselt tegemist eriti suures ulatuses toimingu piirangu rikkumisega ja selles karistatakse ka karmimalt rahalise karistuse või kuni 3-aastase vangistusega. Rahalise karistuse puhul, et siis teil oleks ka pilt selge, võib olla 30-50 keskmist päeva sisse tulekut, ja see päeva sisse tulek arvestatakse siis teie kõigi puhul individuaalselt. Nii, kuhu ja kuidas edasi? Ülle Madise tsiteerimine täna vist on populaarne. Aga ma leidsin vähemalt teissuguse tsitaadi tuleb välja, kuigi samast ettekandest. Et tõepoolest, et Ülle Madise on olnud väga kriitiline toimingu piirangu rikkumiste suhtes ja on öelnud selle kohta isegi niimoodi, et on inimene leiame ka paragrafi ja illustreerinud seda just nimelt toimingu piirangu rikkumisega. Ma arvan, et selline situatsioon, kus me täna oleme, me ei saa niimoodi edasi liikuda. Me ei saa jätkata tegelikult sellel teel, mille kahjuks riigi kohus avas, et me hakkame igakordselt, iga kaasuse puhul eraldi otsustama seda, kas inimene on ametisik või mitte ja kas me paneme talle kurjategija templi külge või mitte, vaid minu arvates tuleks ikkagi asju teha teistmoodi, enne peab olema seadus, kindlad mängureeglid, inimesel võimalus otsustada, kuidas ta käitub ja väära valiku korral alles siis karistamine. Sest paratamatult on tegelikult niimoodi, et teadmatus minu arvates tekitab inimestes hirmu, hirm tekitab omakorda passiivsust igasuguses käitumises ja passiivsus omakorda lõpus takistab ka arengut. Ja ma võin teile öelda ka seda, et te ei ole kaugeltki mitte ainsad inimesed, kes sellepärast muret tunnevad. Et kui täna rääkida näiteks kohalike omavalitsuse esindajatega, noh siis paljud neist on täiesti segaduses, hirmul ja olen kuulnud ka selliseid väiteid nagu mugavustaandamisest. Just nimelt see tõttu, et mulle ei ole siiu seda jama vaja. Ja niimoodi mõtlevad inimesed just nimelt see tõttu, et see viimase aja praktika on muutnud toimingu piirangu reaalse rakendamise ette arvamatuks. Ja minu arvamus on see, et kohtupraktikaga me ei suuda seda küsimust ära lahendada, seda probleemi korrastada, mis meil tegelikult tekkinud on ja ma arvan, et on probleem.
ja tegelikult oleks vaja muuta seadust. Ja muuta seadust eelkõige läbi selle täpsustamise, et kõigile oleks just nimelt need mängureeglid selgeks ja vajadusel arvestada ka siis erinevate eriala valdkondade inimeste arvamusega selle kohta, kas ja kui palju siis peaksid võib-olla toimingu piirangu rikkumised nende valdkonnas olema kohaldatavad ja kui palju meil on võimalik mingite muude administratiivsete meetmetega tagada seda, et avaliku ressurssi jagata või hallatakse ja kasutatakse siis ikkagi nagu mõistuspäraselt. Alati tekib küsimus siis sellest, et kes seda projekti veaks, ma lihtsalt, mulle tundub endale ka see, et miks see teema on nii kaua tegelikult ju laual olnud, sellest on räägitud juba mitu aastat, hoolimata sellest, et tegemist on alles 7 aasta vanuse seadusega, siis ka see ka poliitikutele on selles mõttes keeruline teema, et kui poliitikud hakkavad muuta oma korruptsiooni vastas seadus, siis tihti või, noh, see kartus on ilmselt see, et see paneks sellesse konteksti, et noh, nüüd tekitate endale mänguruumi ja saate rahulikumalt ise korruptantidena tegutseda. Mis tõttu? Aga selles mõttes, kuna te olete arstid, teil on, teie arvamus kuulatakse ja teie häälel on suur mõju, siis ma soovitan teil rääkida ühiskonnas nendest muredest, mis teil kaasnevad seoses selle korruptsiooniregulatsiooniga. Ja võib-olla see on selline piisav ajend, mis võimaldab ka inimestel, kellel on antud võim seda probleemi lahendada, see probleem ka tegelikult arutusele võtta ja selle probleemile mingisugune mõistlik lahendus leida, et me ei peaks tänastes segastes vette sulpima ja teadmata siis, kas see millal keegi on järgmine, kes siis selle sättega ette võetakse. Ma õnneks ütlen, ma ei tea ühtegi juhtumit, kus see veel oleks arste puudutanud. Ja ma väga-väga loodan, et see ka niimoodi jääb ja enne jõuame me selle probleemi ära lahendada. Nii, minu poolt kõik. Aitäh!